Allahu, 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 Allah, Allah. Bagaimana pembagian waris untuk dua orang anak laki-laki dan tiga anak perempuan? Empat tambah tiga tu, jadi harto itu dibagi tujuh. Lanang ngembek empat, betino ngembek tiga. Empat itu lah sikok wong lanang ngembek duo. Jadi lanang dikali keduo. Sebelum bekerja, saya biasa sholat tepat waktu dan menghadiri majelis taklim. Namun setelah bekerja, hal tersebut sulit untuk saya kerjakan lagi. Terkadang saya ingin berhenti kerja agar saya kembali dapat beribadah dengan baik. Akan tetapi, di sisi lain, saya juga merupakan tulang punggung keluarga. Apa yang baik saya lakukan, Ustaz? Mohon pencerahannya. Pekerjaan tando bukti pekerjaan yang kito gawikan itu diridhoi oleh Allah, pekerjaan itu tidak menghalangi kito untuk ingat kepada Allah. Walaupun kito begawe, majelis tetep. Walaupun kito begawe, solat tetep tepat waktu. Itu namonyo pekerjaan kito diridhoi oleh Allah. Jadi, anda cari batu loncatan. Sementara anda bekerja, sambil mencari pekerjaan lain, sehingga pacak tidak meninggalkan kewajiban dan kebiasaan yang baik. Saya sering sekali timbul perasaan bahwa ajal saya sudah sangat dekat. Apakah baik perasaan macam, bagus? Bagus. Timbul kehati-hatian. Eh, mati linen. Sudah. Jadi, kalu dionyo ibadat males, jadi rajin. Maksiat, jadi dak tu tertunda, apo dio? Tinggalke. Yang galak maksiat, yang dak ibadat tu wong lupo mati galo. Ye? Ha. Yang membela yang idak bener tu wong-wong lupo mati. Mengenai matinya seseorang yang menjadi korban begal, apakah termasuk mati syahid atau bagaimana ya, Ustaz? Wong yang mati begal itu, wong mati dalam keadaan terzolimi. Ye. Ha. Jadi, kita serahkan kepada Allah Taala, jatuhnyo dionyo, jatuh di matinyo di mano. Yang jelas dio mati terzolimi. Dio idak nyangko, tambah lagi wong nak pergi ke majelis. Kemarin yang di Macan Lindungan, yang mecahke kaco itu, yang ujungnyo kena tangkep nangis itu. Cuman dapat duit 100.000. Bagi tiga. Mecahke mobil, mecahke kaco. Cak sangar ni, ya. Tu, ya Allah. Masih mudo budak-budaknyo. Itu pengaruh dari apa? Narkoba ni galo, ya. Jika dalam salat kita terlupa membaca suratul Fatihah, namun teringat ketika sedang membaca surah pendek, apakah langsung ulangi saja Fatihah dan berhenti baca ayat? Benar. Jadi kita lagi maca ayat, tahu-tahu ingat belum maca Fatihah. Batalke maca ayat, baca Fatihah. Agak sahwi. Allah. Ala sayyidina. Allahumma salli. Allahumma salli. Allahumma salli. Allah. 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 Ya Allah. Apa hukumnya jual beli saham dalam Islam? Apakah termasuk riba? Terima kasih. Saham ni yang mak mano, eh? Saham ni yang mak mano? Ha? Oh, jadi misal meli dolar, dolar murah meli, dolar mahal jual, dolar murah beli, riba itu. Ye? Ha. Sikok lagi yang lagi rami ni haji dana talangan. Jadi modal 750, pacak boleh nomor porsi, dibayar dalam masa waktu 5 tahun atau mak mano, timbulnyo sekian puluh juta. Jadi bahasonyo tu lah jelas di Quran. "Man istata'a ilaihi sabila." Wong haji tu wong yang mampu untuk ngelakukannyo. Kalu bakal terikat dengan riba, dak usah. Lurus-lurus bae. Haji tu wajib kalu kito mampu. Kalu kito idak mampu, katik kewajiban. Semoga Allah Ta'ala membimbing kita ke jalan yang diridainya. Cukupkan dulu majlis kita sampai sini. Ana kurang sehat. Batuk, nak mutah. 2-3 hari ni kurang sehat. InsyaAllah Ta'ala kita teruske lagi. Wallahu a'lam bishawab. رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا واسع. واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت. تولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت. صل اللهم على سيد المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله.